Tere! Videoblogi viimast episoodi alustame Albaania pealinnast Tiranast. Jõudsime siia reede õhtul koos koondisega. Esimesed unetunnid on kätte saadud. Miks me siin oleme? Põhjus on lihtne, sellepärast et Eesti koondis lõpetab oma suvise koondise akna just siin, Tiranas. Ees ootab sõprusmats Albaania koondisega, kes eeldatavasti peaks olema meist natuke tugevam, aga eks me näe, kuidas mäng kulgeb ja mis tulemuse me kätte saame. Keegi tahab endale Tirana turult katkis telefoni osta, siis on võimalus. Ma võin enda oma käsja kõrvale panna põhimõtteliselt sama katki. Aga siin on veel väga palju huvitavaid asju, näiteks kodus telekapult on hakanud töötama, siis siit turult saab endale uue ja lausa mitu tükki isegi. Oite, mida sa loodad turult saada? Mul on plaanu kodust Rocki kollektsiooni täiendada siin, siin müüad huvitavaid testillaadid. Eks, et näete kirsist, pirnist, põldmarjast, igast muust, et ühesõnaga ma siin veel veidike tutvun ja mõne asja ilmselt ikka võtan meil kaasa ka. Mul on see, et mul sõbrad alati teavad, et kui ma kuskil palkalin käin, et siis õudsed joogid tulevad kaasa. Oleme natuke siin linna peal ringi jalutanud ja otsinud kohta, kus midagi amba alla saada, aga siiamaani oleme käinud kahes kohas ja mõlemas kaardiga maksta ei saa. Ainult sularaha, ainult Albaania kohalik raha, seda meil praegu hetkel veel ei ole. Hello. Can we pay with card here? No. Okay. Aga linnapealt leidsime sellise huvitava koha, kus on Tirana Final 2022, ehk et ajaloo esimene konverentsi liiga finaal toimus Tiranas. Mõned nädalad tagasi Jose Mourinho ja AS Rooma selle võitsid, kui finaalis alistati Rotterdami Feyenoord, ehk et selles mõttes Tirana läks Euroopa jalgpalli ajalukku. Esimene konverentsi liiga finaal seal toimus. No nii, oleme leidnud ühe pangaautomaadi. Siin on vähemalt silt kirjas, et Mastercardi ta toetab. Ehk et proovime, äkki õnnestub natuke raha välja võtta. Ma ei tea, palju võtame. Võtab. Nii palju arutasime, et 600 kohaliku lekki, kohaliku raha, siis on 5 eurot. Opa! Nii, 3000 lekki. Sellised rahatajad on. Eile õhtul Ott Järvela proovis ka raha välja võtta, aga ilmselt see ei olnud see sama pangaautomaat. Tema proovis, tal välja ei tulnud. Ma ei tea, mis värk on igatahes. 3000 lekki see on kätte, see peaks olema siis 605 eurot matemaatika, umbes 25 eurot või. Koondise juurest on lahkunud väga palju põhimängijaid, seal hulgas väravaht Karl Jakob Hein. Tema asemel kutsuti Nõmmekalju väravaht Marko Meerits, seega... Tere Marko! Rõõm on sind Albaanias näha. Räägi, kuidas reis kulges, kuidas siia sattusid, kuidas meeleolu on? Sain teada üleile, siis peal lõunad sain teada, et oleks vaja tulla. Siis sai klubiga suheldud, jõudsin trennisärega ja läksin koju, paksin asjad ja juba öösel liiksingi lennujama, et liituda koondisega. Reis ise oli üsna pikk, aga läks hästi, et jõudsin kohale ja siin kõige tähtsam. Kuidas see sulle sõnum või teadmine saabus? Ma eeldan, et sa ikkagi teadsid, et Karl Jakob sai vigastada. Enne selles suhtes, et ma teadsin tegelikult enne laagrit juba ka midagi, et võib-olla siin Albaanias võib-olla mind vaja, et küll mitte heina pärast, aga ma olin nagu valmis selleks, et ma teadsin seda ka varem, et heinal on mingi väikene, või mitte väikene, siis kui probleem on see põlvega, et siis ei ole väike, aga mingi probleem on põlvega ja et üllatus ei olnud, et peale mängu ma isegi nagu ootsin seda kõnet. Oled sa juba treeneritega, peatreeneriga, väravahtide treeneriga rääkinud ka, mis su roll siin on? Kas
lihtsalt, et trennis oleks kolm väravahti või olete rääkinud ka võimalikust mänguajast? Ei, ma ikkagi pigem tulin siia nii-öelda, ma arvan igaks juuks, et sa ei saa võtta nagu koondise mängudes seda riski, et kahe väravaiga, noh jah, tegelikult saad, et tõenäosus on suht väike, et midagi mõlemiga juhtub enne kaks päeva enne mängu, aga see on ikkagi riski business, et ma pigem ikka olen siin selleks, kui on kõige halvem senaarium, ma usun. Sa rääkisid reisist, Eestist otse lendu, selles mõttes Tiranasse vist ei ole. Läbi Frankfurti lendasin, et seal oli ka passi, mis kokku mul 5 tundi, et üldse seal minema saad Frankfurtist. Väravahtide olukord üldse Eesti koondises. Tundub, et enam-vähem meil on esimene väravaht paigas, Karl-Jaku Pein, teine väravaht praegu kõrvalt vaadates tundub, et on kindel Matvei Igonen, aga selline kolmas, neljas, viies tundub selline lahtine olevat. Kuidas sa ise seda olukorda tunnetad? Mis arvad, kus sina enam-vähem oled ja mis võimalused sul üldse Eesti koondist esindada on? Ma arvan, ma ise ei hakkasin midagi arvama, et see on ikkagi treenerite otsus ja minu arvamus on üks asja, nende arvamus on võib-olla teine asja, aga nii ta praegu on, et väravahtide pärast me ei pea muretsema, ma arvan, meil on väga, väga hea tase ja ühtene tase ja paar noor poissi ja meie Mikuga oleme, Akseluga oleme vähe nii-öeldes kogenumad, et aga see on ka väga vana ei ole ju tegelikult. No tegelikult ei ole, aga kui sa vaatad Heina või kas või Valneriga, et siis on ikkagi vahe sees, et see märahtidel päris suur määra vahe. Aga ma arvan, praegu inimesed olid rahulikult magad, et väravahtide osakond on okeilt. Kolm mängu selles koondis aknas on olnud, üks kodus, kaks võõrsil, üks siis võõrsil mängudest Hispaanias, teine Maltal. Kuidas sina neid mänge vaatasid? Ma eeldan, et ikkagi jälgi seda. Pean ausalt ütlema, et esimest mängu ma ei näinud, kuna ma olin ise puhkamas ja lüüdsin ennast täiesti välja jalgpallist. Aga Argentiina mängu ma nägin. Noh, see on ilmselge taseme vahe, et me ei saa üle oma nii-öelda varju hüpata. Argentiina on Argentiina ja noh, seal näitsin nii-öelda oma taset, et ma usun, et nad on isegi see aasta suur favoriidid turniiril, et saame näha. Ja Malta mängu nägin, seal ma arvan, et kõige tähtsam võitsime selle, mis me võtma pidime. Aga mingisugused emotsioone tekitasid ka need mängud selles mõttes, et Argentiina maailma tipuga suur kaotus, Malta on nii-öelda endasugune meeskond ja selline põhimõtteliselt viimase sekundi värav, et ikkagi võita. No Argentiinaga lihtsalt sa, noh, loomulikult on poistis hakkab kahju, et kui sa teed nii kauale trenni teinud ja jookseb põhimõtteliselt 85 minti palli järgi, et see kellegi ei meelde enne, et seal ei ole nagu midagi väga rõõmu tunda, aga Malta mäng, noh, loomulikult see tulevad mõlemad ennad sisse ja otsustavad lõpus ära selle viimase minuti väravaga, et mis veel magus on võib-olla. Loomulikult see oli väga, väga, väga head tunnet tekitas. Sa ütlesid, et sa käisid puhkamas nagu paljud Eesti jalgpallurid üldse, kui selline suvine koondisaken on ja kui nad koondises ei ole. Kus sa puhkamas käisid ja mida sa ülenud ajal tegid? Oli näha, et Kaljukadel mingisugused treeningud toimusid, mis täpselt? Kui intensiivsed, rahulikud, kuidas need olid? Jah, meil oli peale viimast Paide mängu, oli kohe nädalaega vaba. Lendasin, olin Itaalias, käisin Pompeis ja Malfi Coasti seal selle ranniku ääres mõllasime ringi, et puhkus ise oli väga super, et koht on väga ilus, üks ilusam, et ma arvan, kus ma käinud oma elus olen ja soovitan kõigile, kui aega on need tahtmist trippid, et seal on selline hästi mägine, autoga ei ole seal mõtet üldse oma närve lõhkuma hakata, et pigem kas roller või jalutadki päevas 20 kilti või jääks enne, et väga mõnus koht oli, et tein sellega väga rahule ja ja nüüd Kaljuga alustasime, nädal tagasi alustasime juba treeningutega, et päris lootsin küll, et läheb selline step by step, aga hakkas kohe päris intensiivselt, et armu ei antud meil.